Kalau emang ini lu kagak ngaku, nggak bisa nyebut emak lagi lu. Lu jangan maksa begitu lu caranya lu, nggak bener dong lo. Bukti, bukti. Lu jangan bela-belain, emang anak lu brengsek. Permasalah, masalah. Sebenarnya emang kalau masalah apa sih kan? Aduh, Rin, apa lagi? Sama aja lo. Gua kira lu pintar. Lu tolol, lebih tolol dari si Mali. Maksudnya mau belajar pinter, akhirnya saya lupa kesonoinnya. Nih, siapa? Masalah berarti persoalan. Nah, iya. Diam lu. Iya, toh. Persoalan itu dengan adanya hansip supaya cari jalan keluarnya bagaimana. Oh, bilang dong dari tadi. Otak saya nggak berbelit. Kalau jalan keluar sih gampang. Jadi, waduh, ini lu lihat apaan? Nyala, Pak. Ya nyala dong, Coba. Dinyalain. Bagaimana? Jalan keluarnya bagaimana? Nah, jadi jalan keluar ke sini. Hei, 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 sini lu. Bukan keluar rumah, keluar dari masalah, dari persoalan. Bapak kan bilang dari jalan keluar, jadi kalau sana nggak tahu, nanya bisa dibilangin. Mama, pintu maksudnya? Iya kan jalan keluar. Iya bang, ditunjukin sama lu kalau pintu mah. Mali. Siapa? Ini apa? Ke tangan, Pak. Mau ke sono? Kemana, Pak? Mau pindah ke lu? Kalau mau sih nggak apa-apa, Pak. Oh, mau lu? Maksudnya dipindahin. Mau dipukul? Oh, jangan, Pak. Saya bukan, Pak. Ini Mali, masalahnya ini. Di dalam ini ada gabuk, ada KUA. Iya tuh, ada gabuk, ada KUA. Oh, begitu. Bilang dari tadi dong, Pak. Nyariin apa? Nyariin apa yang dicari? Nggak ada kok, Pak. Apaan nggak ada? Itu si gabuk sama itu nggak ada. Ya. Masya Allah. Ampun, Mali. Lu lihat dong, lu cari. Ini surat. Isi surat bunyinya gue dikatain gabuk sama bini gue katanya ke KUA. Nah, betul. Nah, ngerti lo? Saya nggak tahu. Jelas lo emang nggak tahu. Putus jantung mampus. Iya, Pak. Siap, Pak. Jadi maksud saya surat ini mulainya bagaimana, Pak? Begini aja dah. Lo emang nggak tandingan gue. Lo emang berdua pas. Nih. Tuh, lu terangin lu, Rin. Tenang ya. Ini surat dimasukin kemari ke dalam selep aja gitu ya. Ya, surat di dalam itu diterangin. Ini surat datangnya pertama dari sini. Gunungan gua terus ke gua. Ngaco lu. Gua dari lu. Oh iya, iya betul betul. Gitu. Catat, catat, catat. Terus, terus, terus. Pertama ini surat datangnya dari gua. Kurang ajar apa sih lu? Kan dipindahin anak gua. Pala orang ketulis. Disuruh catet, pala orang disetempel. Maaf, Bego. Coba terus, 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 terus. Supaya saya minta yang lain tenang. Pertama, ini surat dari gua datangnya kemari. Iya, iya, iya. Sampai di sini ribut. Ribut sono, ribut sini. Jadi gua ditegur, gua dapetnya. Ini lu nulis apa? Pak, Pak, bukan keliwat, Pak. Lah nulis. Ada tintanya nggak? Nggak ada, Pak. Ini lu buat apa tuh tulis-tulis? Ya masih kan nggak nyata. Udah Rin, terangin Rin, yang benerin. Baterai. Ini. Center. Mau kena? Ya emang punya saya, Pak. Lah nulis lebar kebun ayang-ayangan. Udah Rin, Nih, lu bilang. jadi maksudnya ini surat datangnya dari pertama gara-gara surat ini datang kemari rumah ini jadi pada ribut, berantem, rusuh, ada yang minta bercerai. Ini surat datangnya dari sini, dari gua nih kemari. Gua dapatnya dari si Kuro. Nah. Gua nih diambil sama si Kuro. Ya lo. Lo ya bener ya? Iya, saya Nih. dari Iyong. Dasar lo. Lu anak aja lu nyalain anak gue lo. Iyong nggak serius saya. Ya emang anak lo pakai ketinggalan anak aja. Anak lo yang kasih. Ajar anak lo kalau nggak ada. Saya mohon dengan segala hormat. Sekali lagi, saya mohon dengan segala hormat. Tenanglah bicara. Ya mohon aja jangan pakai segala. Lah, mau segala lu. Jadi ini surat si Kuro. Saya Saya dapat dari si Kuro. Diupahin saya tomat 2. Lah, lu terlibat begitu. Soalnya pada waktu itu saya aus, pengen makan tomat, dikasih tomat 2. Ini surat dari ke juragan saya. Lu Nah, malu-malu. si Kuro dapatnya dia bilang dari ini si Iyong. Lu mentang-mentang gua nggak ada laki gua lu yang nyudu-dudu anak gua. Biar ada laki lu tetep gua suka, udah. Wah, lu tuh kang parkir apaan sih? Ribut terusnya belum berhenti. Hargain dong saya. Apa ini saya? Saya apa? Berapa duit? Ya semaunya aja kalau mau. Maksudnya jangan sampai diperpanjang persoalan ini. Saya datang kemari mengetahui. Apaan? Apaan? Bilang. Apa lu bilang? Kenapa? Gua ngomong apa tadi? Lo datang kemari Saya, Pak. supaya memecahkan masalah tadi. Siapa? Bukan mengetahui. Iya, ini sih dia ngaduk-ngaduk. Tulis. Ingetin, si Iyong dia bilang ini surat datangnya dari kantor pos. Kok surat dari kantor pos stempel kagak? Terus? Yang lain-lain juga ada. Ini pala kali pala orang ketulis. Pala orang ditutul lagi. Iya. Jadi ini surat pertamanya biangnya dari si Iyong. Nah ini si Iyongnya ada, ini tukang sayur punya palanya sama Iyong juga ada. Fitnah lo, fitnah. Siapa bilang fitnah? Ini apa? Ini apa begini nih? Ini apa? Hah? Ngaku lo. Big, big. Sudah, sekarang saya tahu jelas. Saudara Kuro? Ya, Pak. Betul terima uang 150. Iya, Pak. Saya dikasih sama Iyong suruh antar Nggak usah surat. takut, jawab jelas aja. Iya begitu, yang tegas. Iya, Pak. Betul. Ya, Pak. Betul, Pak. 150? 150, Pak. Sakit tuh. Udah nggak usah macem-macem. Kepala dikebukin emang gendang. Sekarang aku aja. Kalau emang ini luka kakakku, nggak bisa nyebut emak lagi lu. Lu jangan maksa begitu lu caranya lu, nggak bener dong lo. Bukti, Bukti. Lu jangan bela-belain. Emang anak lu Bela-belain. brengsek. Fitnah terus-terusan. Masa Hansip takut paling dulu? Aku aja. Betul? Aku aja, nggak usah. Aku aja. Iya, Pak Hansip. Emang saya yang buat surat ini berdua sama Tuyul. Nah kan? Hah? Nah kan? Lu yang buat nih surat Aku kan? Hah? Kenapa? Kenapa? Lu demen gue beribut mulu sama bini gue? Ngape lu? Nggak enak lu liat gue mesra-mesraan? Sama mamanya lu. Enak aja Emang. dengerin gue. Bilang, kenapa lu buat ini kenapa? Ayo bilang. Saya iri sama keluarga Pak Amir. Masya Allah. Habis keduanya mesra terus. Tapi kalau di rumah emak sama bapak ribut terus. Lu ngomong begitu lu. Gua ribut sama bapak moyang lu karena gara-gara lu konyol.